Borom gwnangjwk Mongoti Debbarma umor 60, bwsaibo thwijak, bwsajwk khoroksa tongjakmani bo Duskio kaijagwi thangkha. Saichungno Mungia kamini 36 mile o bolongni mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tongwi tongjakmani. Taklaini khaklu kwtal khaimano phalna thangsani nok khamwi thapla chawi thangkha. Swrapsa baino chuktete langma wngwi tongmani nokha bai kwlaiwi thangkha langmao bukhuk Mongoti Debbarmani. O khamwi thangbaikha bini nokni ri chum, twk lak rokno khobwi ration card, voter ID, job card, jotono. Logi logino o koktwmano manwi amchaini MDC eba EM Komol Koloi thangwi naikha tei rangni chubachu bo haino rwikha tangsalo nok tangphinani bagwi. Bukhuk okrajwk Mongoti Debbarma, bwsaini bumung khe tamo hwnkha? Sotrugon. Sotrugon Debbarma. Thwijak. Thwi thangkha, obo Holodia bisini 1 nong ward. 1 number ward kamini bumung hwnkhe 36 Mile. 36 Mile kamini hwnjago. Saichung tongjajakmani bwsa khoroksa bwrwi tongmani Duskio kai rohorkha. Bo saichungno nogo tongwi tongo, bo ganti boni nok kotor bo tongmani. Hwnkhe tini khaklu kisa twlangwi ro 36 Mile phalna hinwi thangsani boni nok khamwi thangkha, bahai khe khamkha bo nijebo saimanliya. Hai wngwi boni tongnani bo kwrwi kha, mai kwrwi kha, twkla kwrwi kha, bini ration card, bank boi, Aadhaar, voter ID rok bebak thangbai kha. Hwnkhe rangchak risa rok le to tong? Kwrwi da. Rang rok le? Rang bo kwrwi hina ta, kwrwi ya ba. Oh, tai tam tam nini nangmani manwi khamkha, tam tam ma rwgliya sale? Rijai kobong jotono bank boi account ukun mari bamte bamte joto mungsa bo kwrwi khe ta. Hwnkhe tam bahai khe khamkhana, nwng bahai khe khamkhana hin tong tong? Tam hi sasinani ang abo. Thaba ho musung, thaba ho musung hinani, thaba ho musung jagya. Oh. Hwnkhe ang bo hotat khe khana kha. Hwnkhe jesa khe mano habwi phaigra hinwi ma phaigra kha. Oro je tongmani tini, je chukmani chwng pal pal khe bono tini kakino chwng, bono chwng chubai kwlang thangkha apatoto. Bo mairok mai kha pai phano, ongkhorna phano. Chukjagra siteno apatoto sorkarni phaisingtwi chwng nainaino. Eka tabo disaster management ni phaisingtwi bo kaisa tosil ni verification khai, thana verification khai bo immediate nok tangnani rang mannai. Abhai ta. Do, bon kagoj potro ni bagwi ao thana rokni kaisa copy nawi SDM o swikha khe bon kagoj tei kwtal khe ma khlai phini ta. Sir. Do. Hambai do kaki. Chwng tongya de ba? Ai khana.